Zamislite miris tamjana koji se lagano širi kroz hram, tišinu ispunjenu molitvom i treperavi plamen sveća koji vernici pale pred ikonom. Sutra je jedan od onih dana kada se nebo i zemlja spajaju u znak poštovanja prema svetiteljki, koja je svojom verom i hrabrošću zaslužila da je nazivamo ravno apostolnom. Sutra je Blaga Marija, praznik posvećen Mariji Magdaleni, ženi koja je prva ugledala vaskrslog Hrista, koja je donela vest o najvećem čudu u Rim i koja je po verovanju naroda sestra svetog Ilije Gromovnika. Ali ko je zapravo ova svetiteljka? Zašto je nazivaju Blagom? I zašto se na sutrašnji dan ništa ne radi ni u polju ni u kući? Zašto žene posebno veruju da će im se na današnji dan ispuniti želja ako zapale sveću i pomole se? Ostanite sa nama do kraja, jer otkrivamo sve tajne i običaje vezane za ovaj veliki praznik, koji, iako nema crveno slovo u kalendaru, nosi ogromnu duhovnu snagu i poštovanje u narodu. Sutra 4. avgusta po Gregorijanskom kalendaru, odnosno 22. jula po starom julijanskom kalendaru, Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave praznik posvećen Svetoj Mariji Magdaleni, u narodu poznatijoj kao Blaga Marija. Iako je po naravi svojoj bila blaga, kao što i sam nadimak kaže, vernici je poštuju kao strogu svetiteljku koju smatraju ne treba ljutiti. Ona spada u red takozvanih ljutih svetaca, a njen praznik obeležava se svake godine na isti dan, što ga svrstava u nepokretne praznike. Zanimljivo je da, iako na sutrašnji dan nema crveno slovo u zvaničnom crkvenom kalendaru, njegovo poštovanje je izuzetno strogo. Ovo je dan kada se prema narodnom verovanju zatvaraju takozvani pseći dani, najtopliji letnji dani kada su vrućine najveće, a oluje najčešće, pa je logično da je narod u tim nepogodama video prst same svetiteljke. Da bismo razumeli ko je zapravo Blaga Marija, moramo se vratiti u daleku prošlost, u vreme kada je hodala zemljom. Marija Magdalena je bila rodom iz gorskog predela Sirije, iz grada Magdale, po kojem je i dobila ime. Bila je to žena iz Judeje, iz Rimskog carstva, rođena oko 10. godine nove ere. U mladosti je prema predanju bila mučena od 7 zlih duhova, odnosno demona, od kojih ju je oslobodio sam Gospod Isus Hristos i učinio je zdravom. Čuvši za Isusa koji je isceljivao svakoga ko bi mu došao, a koji u to vreme boravio u Magdali, propovedajući evanđelje, došla je kod njega. Isus je iz nje isterao demone i ona je tada postala njegova učenica i verna sledbenica. Od tog trenutka pratila ga i služila mu sve do njegovog dobrovoljnog stradanja na Veliki petak. Ovaj trenutak preobraženja od grešnice do svetiteljke jedan je od najdirljivijih u celom Novom Zavetu i podsjeća nas da niko nije lišen Božje milosti. Kada je Isus Hrist razapet na Golgoti, Marija Magdalena je stajala ispod časnog krsta i tugovala zajedno sa presvetom Bogorodicom. Bila je svedok njegove patnje i smrti, a njena vera nije pokolebana. 3 puta je posjetila Hristov grob, u zoru, noseći mirisna ulja da bi ga pomazala. Prvi je došla do groba i zatekla ga praznog. Upravo njoj, kao prvoj, ukazao se vaskrsli Gospod. Javio je se 2 puta, jednom sama, a drugi put sa ostalim ženama mironosicama. I rekao joj je, idi i kaži braći mojoj. Zbog toga i nazivaju ravno apostolom, jer je prva širila vest o Hristovom vaskrsenju i spasenju sveta. U narodu se često kaže da je upravo ona apostol među apostolima
jer su i sami učenici slušali i verovali njenom svedočenju. Taj trenutak susreta sa vaskrslim Gospodom je temelj njene svetosti i razlog zašto je njen glas toliko slušan na nebesima. Nakon Hristovog vaskrsenja Marija Magdalena postaje propovednica. Njeno putovanje u Rim ostavilo je neizbrisiv trag u hrišćanskoj tradiciji. Došavši pred cara Tiberija, donela mu je na dar korpu jaja. Car, koji nije verovao u Hristovo vaskrsenje, rekao je da bi to bilo isto kao kad bi bela jaja u korpi promenila boju. Na to je Marija Magdalena izgovorila reči: Hristos vaskrse. I u tom trenutku sva jaja u korpi su postala crvena. Postoji verovanje da je upravo od nje nama ostao običaj farbanja crvenih jaja za Vaskrs. Crvena boja je simbol radosti života i Hristove krvi prolivene za spasenje ljudi. I danas, kada farbamo jaja za najradosniji hrišćanski praznik, mi se na taj način sjećamo Marije Magdalene i njenog svedočenja o vaskrsenju. Ovaj događaj nije samo lepa priča, on je postao temelj jednog od najrasprostranjenijih vaskršnjih običaja koji danas okuplja porodice širom sveta. U Rimu Marija Magdalena nije samo darivala jaja. Ona je pred carem optužila Pontija Pilata, rimskog prokupatora u Judeji, koji nije htio da zaštiti Isusa. Već mu, iako je znao da je nevin, izrekao smrtnu kaznu. Nakon njene pritužbe Pilat je lišen svog velikog dostojanstva, premešten iz Jerusalima u Galiju, gdje je u nemilosti i teškoj bolesti skončao. Ovaj detalj govori o hrabrosti i odlučnosti Marije Magdalene, koja se nije ustručavala da pred najmoćnijim čovekom na svetu progovori o nepravdi. Njen glas je tada odjeknuo dalje od Rima, a njena smelost i vera postali su uzor svim hrišćanima, pogotovo ženama, da se zauzmu za istinu, ma gdje se nalazili. Iz Rima je Marija Magdalena otišla u Efes kod apostola Jovana Blagoslova, kom je pomagala u propovedanju evanđelja. Tamo u dubokoj starosti, nakon nekog vremena, mirno završila svoj zemaljski život. Njene svete mošti kasnije su prenete u Carigrad, gdje su sahranjene u njoj posvećenom ruskom hramu. Blizu Gecimanskog vrta i danas postoji divan ruski hram posvećen Svetoj Mariji Magdaleni. U žitjima svetih ona se pominje kao mironosnica ravnoapostolska. Ovaj naziv nije slučajan. Mironosnice su one žene koje su nosile mirisno ulje da pomažu Hristovo telo, a ravnoapostolska znači da je po slavi i delima izjednačena sa samim apostolima. Njeno prisustvo u Efesu od Jovana Blagoslova dodatno potvrđuje koliko je bila cijenjena među pravim hrišćanima. Ono što Blagu Mariju čini posebno intrigantnom u narodnom predanju jeste njen odnos sa svetim Ilijom Gromovnikom. Naime, prema narodnom verovanju, Blaga Marija je sestra svetog Ilije. I ne samo to, veruje se da je sveti Ilija imao dve sestre, stariju Blagu i mlađu Ognjenu Mariju. U narodnoj mašti ovo sveto trojstvo je zaduženo za vremenske nepogode. Ilija bije gromom, Ognjena pali ognjem, a Blaga vetrom raspiruje. Zato na sutrašnji dan, kao i na sve dane svetog Ilije i Ognjene Marije, vremenske nepogode, grmljavina i grad nisu neuobičajene. U narodu se kaže da tada brat i sestra razgovaraju. Ovo verovanje je toliko duboko ukorenjeno da se grmljavina na sutrašnji dan tumači kao svojevrsni nebeski dijalog, koji donosi i strahopoštovanje i podsjećanje na to da su svetitelji jako na nebu, povezani porodičnim vezama koje nalikuju našim ljudskim. Zbog ovog srodstva Blaga Marija se često povezuje sa svetim Ilijom i Ognjenom Marijom,
čineći niz od 3 ljuta sveta, koji se redom slave krajem jula i početkom avgusta. Prvo se slavi Ognjena Marija, zatim 2 dana kasnije Sveti Ilija. I na kraju, kao posljednje ovom nizu, dolazi Blaga Marija, 4. avgusta. U narodu se veruje da njen praznik označava kraj perioda poznato kao pseće dane. Ova 3 praznika su vrhunac leta, kada su vrućine najveće, a oluje najčešće, pa je logično da je narod u njima video ruku svetitelja. Zanimljivo je da se u nekim krajevima veruje da Sveti Ilija šalje grmljavinu da bi oprao zemlju. Ognjena Marija suši letinu, a Blaga Marija kao najmekša od njih donosi kišu koja je potrebna za posljednje letnje useve. Ova raspodela zadataka među svecima govori o narodnom geniju kojim je prirodu povezao sa svetom, pretvarajući svaki dan u priču. Zbog svoje veze sa stihijama, Blaga Marija se smatra zaštitnicom od vremenskih nepogoda, ali i zaštitnicom žena, doma, letine i mira u kući. Veruje se da žene na njen praznik treba da odu u crkvu, pomole joj se i zapale sveću. Tada mogu tražiti ispunjenja jedne želje i svetiteljka ih po verovanju neće odbiti. Ovo je jedan od retkih praznika gdje se posebno ističu uloga žene, ne samo kao domaćice, već i kao nosioca duhovne snage i zaštitnice porodice. Mnoge žene, posebno one koje imaju teškoće u braku, žele decu ili mir u porodici, posebno se obraćaju Blagoj Mariji, verujući da njena blagost koju je pokazala i prema grešnicima neće odbiti ni njihove suze. Međutim, sa ovom moći zaštite dolaze i stroga pravila. Po običajnom kalendaru na sutrašnji dan se ne radi ni u polju ni u kući. Domaćice ništa ne rade u kući, a naročito se izbjegavaju teški fizički poslovi. Dan treba da se provede u miru, odmoru i molitvi, kako se svetiteljka ne bi uvredila. Veruje se da nepoštovanje praznika može da izazove njen gnev, koji se sa obzirom na njenu moć nad vetrom i vremenskim nepogodama može manifestovati kao oluja, grad ili suša. U nekim krajevima Srbije, na primjer u Šumadiji, starice čak zabranjuju mladima da na sutrašnji dan peru veš, šiju ili bilo šta rade sa iglom, verujući da bi na taj način probole sveticu ili donele nesreću. Ove zabrane nisu prazne reči, one su deo strogog nepisanog zakona, koji se prenosio sa kolena na koleno i koji se i danas poštuje u mnogim seoskim domaćinstvima. Postoji čak i verovanje da onaj ko na Blagu Mariju ore ili kopa može očekivati da će mu grad uništiti usev, jer je svetica kao sestra Ilije Gromovnika sama zadužena za vremenske prilike. Iako je u narodu poznata kao Blaga, što sugeriše blagost i nežnost, njen praznik se poštuje sa izuzetnim strahopoštovanjem. Ova dualnost, blaga imena ali stroge zabrane, čini je jednom od najmisterioznijih svetiteljki u srpskom narodnom kalendaru. Ona je simbol zaštite, ali i podsjetnik da se moć prirode ne sme olako shvatiti. U nekim predelima Blaga Marija se smatra i zaštitnicom od grada, pa se na sutrašnji dan, ako se vide oblaci koji prete gradom, ukućani okupljaju i mole se ispred ikone, verujući da će njena blagost sprečiti nepogodu. Postoji verovanje da je dovoljno zapaliti sveću i izgovoriti molitvu, pa će se oluja povući ili će se grad pretvoriti u kišu. Ove prakse su danas retke, ali i u ruralnim sredinama još uvek žive, posebno među starim generacijama koje pamte priče svojih baka. Osim zaštite od nepogoda, Blaga Marija je poznata i kao zaštitnica od bolesti, naročito onih koje pogađaju žene i decu. U narodu se veruje da se njene mošti koje počivaju u Carigradu, odnosno u ruskom hramu posvećeno njom.
Pomažu svima koji im pristupe sa verom. Također u nekim krajevima na sutrašnji dan žene koje ne mogu da začnu odlaze u crkvu, pale sveću Blagoj Mariji, ostavljajući prilog u crkvi. Veruje se da im svetiteljka kao majka i zaštitnica naročito izlazi u susret. Ova vera je toliko jaka da je na sutrašnji dan u mnogim crkvama i manastirima povećana poseta vernica, koje dolaze sa posebnim nadama i željama, pa se može reći da je Blaga Marija, iako bez crvenog slova, po značaju narodu možda veća od nekih praznika koji su zvanično veći. Posebno je zanimljivo da se u narodnom kalendaru Blaga Marija često povezuje sa Ognjenom Marijom, ali se njihove uloge jasno razlikuju. Ognjena Marija se smatra zaštitnicom od požara i suše, dok Blaga Marija zaštitnica od oluja i vetrova. Ova podela odgovara i njihovim imenima. Ognjena je vatrena i žestoka, Blaga je nežna, ali odlučna. Zato se u narodu kaže često Ognjena pali, Blaga gasi, što znači da Blaga Marija svojom blagošću umiruje sile prirode koje bi mogle naškoditi letini. Ova uzrečica je sačuvana u mnogim krajevima i predstavlja važan deo uspomena književnosti koja prati ovaj praznik. U nekim delovima Srbije, pogotovo u Vojvodini, postoji običaj da se na Blagu Mariju blagosilja polje. Naime, domaćini iznose malo zemlje iz svoje njive u crkvu ili donesu klasje, da bi sveštenik poškropio svetom vodicom i tako očuvao usev od oluje i suše. Ovaj običaj je ostao sačuvan iako se retko praktikuje, ali svedoči o tome koliko je Blaga Marija bila važna u poljoprivrednom kalendaru. U narodu se i danas, iako moderno doba donosi druge brige, poštuje ovaj dan, čak i u gradovima, gde se mnoge porodice okupljaju za svečanom trpezom, ali bez teških poslova, posvećujući dan molitvi i porodičnom razgovoru. Kada govorimo o običajima, ne smemo zaboraviti ni da se na Blagu Mariju ne preporučuje kupanje u rekama i jezerima, jer se veruju da su vode tada opasne i da svetiteljka koja je sestra Ilije Gromovnika upravo tog dana zavrće vode, odnosno okreće ih na zimu, pa kupanje može biti opasno po zdravlje. Ovaj običaj je možda i praktične prirode, jer su vode već rashlađene krajem leta, ali u narodu je dobio duhovno objašnjenje. Mnogi stari ljudi danas upozoravaju mlade da se na današnji dan ne kupaju, jer bi mogli da se prehlade ili još gore po narodnom verovanju da ih uvuče voda, što je verovatno metafora za nesreću koja se može desiti na vodi. Također na sutrašnji se dan prema nekim verovanjima ne valja dirati ni nož ni makaze, jer svaka oštra alatka može da poseče sreću koja dolazi sa blagoslovom Blage Marije. Zato se domaćice trude da sve poslove obave dan ranije, kako bi na sam praznik mogle da mirno provedu dan. U nekim krajevima čak i muškarci izbjegavaju da rade u polju, prepuštajući se odmoru i šetnji, što je retkost u vrijeme žetve i berbe, ali pokazuje koliko je poštovanje prema svetiteljki bilo veliko. U crkvenom kalendaru Blaga Marija se pominje kao jedna od mironosnica, ali njen praznik nema veliki crkveni slavski karakter, kao neki drugi praznici, već je više narodni. Ipak u mnogim manastirima posvećeni Mariji Magdaleni na sutrašnji dan se služi liturgija i vrši se osvešćenje vode, a vernici koji nose ime Magdalena ili Marija slave svoju krsnu slavu, ako im je ona zaštitnica. U narodu se često pominje da su žene koje nose ime Marija, a nisu rođene na neki drugi Marijin praznik, najčešće upravo na Blagu Mariju domaćini. Nažalost, zbog velikog broja Marijinih praznika, ovaj je ponegde potisnut, ali na selu se i dalje pamti. Ono što je posebno važno napomenuti jeste da se Blaga Marija ne slavi samo u Srbiji, već i u drugim pravoslavnim zemljama,
poput Grčke, Rusije, Bugarske i Rumunije, gde se također poštuju slični običaji uz lokalne varijacije. Na primjer, u Bugarskoj se na ovaj dan pravi poseban hleb sa jajetom, koji se lomi u krugu porodice, jer se veruje da će tako biti obeleženo blagostanje u kući. U Rusiji, gde postoji poznati manastir Svete Marije Magdalene, ovaj dan se obeležava posebnim bogosluženjima i hodočašćima. U Grčkoj, gdje se svetiteljka poštuje pod imenom Agija Magdalini, postoji verovanje da se na sutrašnji dan otvaraju nebesa, pa se svaka molitva čuje brže. Vratimo se na sam lik Marije Magdalene. Ona je prema apokrifnim evanđeljima bila više od obične sledbenice. Neki rani hrišćanski spis je nazivaju ljubimom učenicom i svedoče da je imala posebno mesto među apostolima. Iako takvi spisi nisu ušli u kanon, njena uloga u kanonskim evanđeljima je dovoljno značajna. Ona je prvi svedok vaskrsenja, što je daje neprocenjiv autoritet. Zato ju je crkva i proglasila ravno apostolskom, čime je dodelila čast koja se inače daje samo onima koji su širili veru na područjima gdje ranije nije bila poznata. Njen put od Rima do Efesa, od propovedanja caru do pomaganja apostolu Jovanu, prikazuje kao ženu snažne volje i nepokolebljive vere. U narodu se često govori da je blaga Marija pomagala i samom svetom Iliji, kada je prema predanju na svom vatrenim kolima izašao na nebo. Veruje se da mu ona pripremila zalihe i da ga otpratila, pa zato danas kada se čuje grmljavina mnogi kažu da Ilija juri svoju sestru da je pozdravi. Ova nežna porodična slika, iako narodna, govori o tome kako su ljudi svoje svetitelje zamišljali, ne samo kao daleke nebesnike, već kao i porodicu koja živi i deluje zajedno, pa čak i svađa što ih je činilo bliskim i ljudskim. Danas, nažalost, u gradskim sredinama mnogi ne znaju koji je dan, ali na selu, posebno u starim domaćinstvima, još uvek se poštuje pravilo da se na blagu Mariju ne ide u polje. Mnoge bake danas kažu, ako ne slušaš blagu, udarit će te grom, aludirajući na njen odnos sa bratom Ilijom. Ove izreke jako zvuče zastrašujuće, zapravo su duboko poštovane prema svetiteljki i prema prirodi koja je na ovaj dan po verovanju posebno osjetljiva. U nekim krajevima na sutrašnji dan domaćice spremaju posebno jelo, pogaču sa medom i orasima, kojim se daruju komšije i prijatelji, jer se veruje da blagost koja tada deli vraća stostruko. Taj običaj, iako nije široko rasprostranjen, pokazuje kako je blaga Marija povezana sa obiljenim blagoslovom. Pa se često kaže da ko na blagu Mariju ne daruje, taj neće ni primiti. Ova uzrečica možda najbolje opisuje suštinu praznika, darivanje i blagost. Kada se osvrnemo na sve ove običaje, verovanja i predanja, vidimo da blaga Marija nije samo još jedan praznik u kalendaru, već prava riznica narodne duhovnosti, u kom se prepliću hrišćanski koreni sa drevnim verovanjima u moć prirode. Ona je most između neba i zemlje, između ljudi i bogova, ali između prošlosti i sadašnjosti. Jer nas njen praznik podsjeća na vrednosti koje su nekada bile svakodnevne, poštovanje, veru, mir i blagost. Zato, kad sutra budete slušali tišinu, ili možda tutanj sa neba, setite se ove snažne žene, koja je svojom verom pokrenula svet. Zapalite sveću, pomolite se, i ako imate neku želju koja vam leži na srcu, izgovorite je tiho, jer po verovanju blaga Marija čuje svaku suzu i ne odbija one koji joj iskreno dođu. Neka vam ovaj dan donese mir u duši, zaštitu u kući i blagoslov u svemu što radite. I ne zaboravite, podelite ovaj video sa onima koji vole da čuju drevne priče. Ostavite komentar da li vi poštujete ovaj praznik i lajkujte ako želite da podržite ovakve sadržaje.
jer vaša podrška ono što nas pokreće da istražimo i dalje bogatu riznicu srpske tradicije. Hvala vam što ste bili sa nama i čuvajte se do sljedećeg puta.